Dumela he abuti. O abuti ma. Ya abuti baseka. Fane hao ma. Ke tshepe. Tshepe. Monna Go fumana mona naheng ka nokaneng. O ntse etsang ka mo? manamane. O disitse manamane a makae? A mabedi. Oh. Jana ha o kene sekolo na abuti? Ka se kena. Ho kae? Re ya le. O ruta ke teacher mang? Madam Mohai. Madam Mohai. Tara wa ya sekolong ke nga je. Nerile. Re fihla motsiara. Le rutuye ka jeno? Ke bona. O rutuye nga jeno? Oh. Now so se ba ngwa. Oh, jare monga diphoofolo tse o ka. Monga manamane. O shwele. Ao, ke mang? Ke ntate ka banisa. O ntate wa hao o shwele. O so setse le mang? Le kholo mantlela le manya ko le manneti ya le ba singare ka se le mangandi di le se se di le mala le mago. Mme wa hao yena o ka? Okay. O le yena o teng. Ke hantle he abuti. O di se hantle monna ndo kena sekolo hle monna. Seboko sa hao mo monna. O seboko sa hao ke sa ribaleng. Hantle ya abuti.